Olá, telespetadores. Benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Edisaun ne'e ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita ho primeira notísia. Ema na'in-rua mate no na'in-haat kanek hafoin akontese tiroteiu iha Universidade Carolina Norte, Estadus Unidus Amérika. Tuir informasaun husi média lokál katak akontese tiroteiu iha Universidade Carolina Norte, sidade Charlotte, hodi rezulta estudante na'in-rua mate no na'in-haat seluk hetan kanek, entre vítima hirak ne'ebé kanek na'in-tolu ho kondisaun krítiku. Tuir portavós Departamentu Polísia konfirma ona katak iha atiradór ativu ida iha universidade maibé rejeita hodi fó informasaun. Hafoin tiroteiu ne'e polísia detein ona mane ida ho naran Tristan Terrell, ho tinan 22, no polísia lori kedas ba sela polísia hodi submete ba prosesu investigasaun, tanba deskonfia nu'udar suspeitu ba atake ne'e. Seidauk iha informasaun detalle kona-ba suspeitu ofisiál ne'ebé envolve iha tiroteiu ne'e, maibé xefe polísia kampus Jeff Baker hateten simu ona despaxu emerjénsia via telefone iha lokraik kona-ba indivíduu armadu ne'ebé tiru estudante iha kampus refere. Tuir dadus husi site Universidade Carolina Norte iha Charlotte hateten ensinu superiór ne'e rejista estudante hamutuk 26.500 no funsionáriu 3.000, inklui profesór sira. Ema na'in ida mate no na'in-tolu kanek hafoin mane armadu ida halo atake ba konsagrasaun sinagoga Chabad iha San Diego, Kalifórnia, Estadus Unidus Amérika. Mane armadu ida halo atake ba konsagrasaun sinagoga iha norte San Diego, Kalifórnia, fim de semana ne'e rezulta feto ida mate no hakanek fiéis na'in-tolu. Daudaun ne'e autoridade polisiál konsege detein ona mane ida ho naran John Ernest, tinan 19, ne'ebé deskonfia nu'udar autór ba tiroteiu ne'e. At about 11:23 this morning, Kuaze tuku 11 liu minutu 23 oras lokál, adultu ida kulit mutin tama ba Templu Chabad iha Dalan Chabad ho númeru 1634 iha sidade Poway, Kalifórnia. Indivíduu ne'e lori arma asaltu ho tipu AR hodi atira kontra ema sira iha sinagoga laran ne'e. Iha tiroteiu ne'e, ema na'in-haat hetan kanek no lori ona ba Ospitál Palomar. Infelizmente, entre na'in-haat ne'e, na'in ida ho kondisaun grave, na'in-tolu seluk ho kondisaun estavel iha Palomar. Individuals succumbed to their wounds. The other three are in stable condition at Palomar. Relasiona ho atake ne'e, Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, hato'o sentidu kondolénsia ba família vítima no konsidera violénsia ne'e hanesan krime ódiu. I do, my deepest sympathies go to the people that were Ha'u-nia simpatia profunda ba vítima afetada no família sira. Obviamente, atake ne'e hanesan krime ódiu. Difisil atu ita fiar. Relasaun ho violénsia iha sinagoga besik San Diego, ami halo ona peskiza ida. Ita haree de'it saida mak atu akontese. Iha momentu ne'e hanesan krime ódiu. Dala ida tan, ha'u-nia sentidu kondolénsia ba vítima hotu. Parese detein ona ema ne'e. Polísia halo servisu fantástiku. Obrigadu. And law enforcement's done a fantastic job at the synagogue in California. Thank you very much. Polísia halo ona investigasaun no hateten katak atake ne'e halo husi atiradór indivíduu no la hola parte ba grupu organizadu ruma. Violénsia armada iha sinagoga konsagrasaun Chabad ne'e deskonfia krime ódiu ba ema judeu hafoin iha fulan neen liubá akontese tiroteiu hodi rezulta ema na'in 11 mate no na'in neen kanek. Forsa Seguransa Bangladesh hamate membru grupu militante islámiku na'in-rua, tanba deskonfia nu'udar autór ba atake ne'ebé akontese iha kapitál Dhaka tinan 2016. Tuir informasaun husi parte polísia katak, Forsa Seguransa Bangladesh hamate ona suspeitu na'in-rua ne'ebé pertense ba grupu militante islámiku relasiona ho atake ne'ebé akontese iha kafetaria Dhaka iha tinan 2016. Aleinde ne'e, polísia serka ba área refere iha loron 29 fulan Abríl tinan ne'e, hafoin simu informasaun kona-ba prezensa membru ne'ebé deskonfia nu'udar membru Jamaatul Mujahideen Bangladesh ne'ebé halo atake iha tinan tolu liubá hodi hamate ema na'in 22 iha kafetaria refere. So, at least two terrorists killed in these operations, and we started this operation at Kuaze terrorista na'in-rua mak mate iha operasaun ne'e. Ami hahú operasaun ne'e por volta tuku 3 ho balun madrugada oras lokál to'o ohin loron. Kuaze tuku 5 madrugada oras lokál, iha esplozaun boot ne'ebé akontese iha fatin hirak ne'e. Ida-ne'e mak situasaun agora nian. Blast occurred in that places. So is the situation right now, then. Polísia mós afirma katak bainhira operasaun ne'e kontinua, no forsa espesiál tenta halo hela esforsu hodi muda kuantidade materiál esplozivu iha fatin refere. Hafoin atake ne'e, Primeiru-Ministru Bangladesh, Sheikh Hasina, deklara zero toleránsia hodi mobiliza forsa militár lansa ofensiva kontra militante Estadu Islamiku. Ema na'in 38 mate no uma 3000 resin hetan estragus kauza husi Siklon Kenneth ne'ebé akontese iha Mosambike. Siklon ne'e hamate ona ema 38 iha kosta sidade Pemba, antes atinje interiór provínsia Cabo Delgado. Tuir informasaun husi portavós ONU katak, oras ne'e daudaun ekipa resgate halo hela servisu hodi mobiliza populasaun 200.000 iha sidade Pemba ba fatin seguru. É uma ventania muito forte. Era uma ventania sem esperável. Uma ventania que passou aqui, eu nunca vi na minha vida. É uma ventania muito forte. O ciclone não passamos bem por a maré, como fez o Nautilus, como fez o Bemba Beach, a ponte, e outros distritos. Relasiona ho dezastre naturál ne'e, Programa Alimentus Mundiál distribui ona hahán emerjénsia ba moradores lokál. We are very concerned because the water levels keep rising. Ami preokupa tebes tanba bee kontinua sa'e maka'as. Udan mós kontinua boot dezde horisehik. Ema barak mak halai sai husi sira-nia uma tanba uma 3000 resin mak hetan estragus. Tuir governu, ema na'in hitu mak enfrenta risku hafoin siklone, no iha ema 20.000 mak enfrenta risku boot. Tanba ne'e ami prepara hela operasaun emerjénsia, hodi garante ami-nia distribuisaun ai-han no ajuda ne'ebé komunidade sira presiza. Bring the food and the aid that people need. Programa Alimentus Mundiál alerta populasaun atu antisipa, tanba iha loron hirak tuirmai iha posibilidade sei akontese udan boot hodi hamosu inundasaun no rai-halai. Entretantu, autoridade Mosambike mós alerta ona ba populasaun hirak ne'ebé hela besik mota atu muda ba fatin seguru, tanba iha posibilidade sei akontese inundasaun. Relasiona ho kestaun ne'e, Nasoins Unidas informa katak hasai ona dolar millaun 13 husi fundu emerjénsia hodi fó apoiu ba Mosambike atu hola hahán, bee no hadi'a infraestrutura. Siklon Kenneth atinje Mosambike hafoin siklon Idai ne'ebé akontese iha semana neen liubá, hodi hamate ema rihun resin ne'ebé mai husi Mosambike, Zimbábue no Malawi. Prezidente Indonézia Joko Widodo planeia muda kapitál Indonézia sai husi Illa Java, maibé seidauk deside fatin foun. Governu Indonézia liuhusi Ministru Planejamentu hateten, Prezidente Indonézia deside ona atu muda kapitál Indonézia husi Illa Java ba fatin ne'ebé luan, maibé seidauk finaliza fatin foun. Jokowi foti desizaun ne'e iha semana rua liubá, hafoin peskiza privada ne'ebé deklara katak Jokowi mak sai vensedór ba eleisaun prezidensiál iha loron 17 fulan Abríl tinan 2019, enkuantu Prabowo Subianto mós deklara katak manán-na'in ba eleisaun ne'e, mezmu rezultadu ofisiál sei publika iha loron 22 fulan Maiu tinan ne'e. Ministru Planejamentu hateten, Prezidente Joko Widodo foti desizaun ne'e sei haree mós ba faktu katak kuaze pursentu 60 husi totál populasaun Indonézia, millaun 260 hela iha Java no atividade ekonomia mós konsentra iha illa refere. Kapitál atuál Jakarta hanesan fatin ida ne'ebé akumula populasaun kuaze millaun 10, no mós sai hanesan kapitál ne'ebé risku ba inundasaun, no populasaun barak ne'ebé hela iha sidade viziñu halo viajen ba Jakarta hodi hamosu engarrafamentu. Durante kampaña eleitorál foin lalais ne'e, Widodo promete sei haluan dezenvolvimentu ekonómiku ho maneira uniforme husi Illa Java. Widodo mós akresenta katak mudansa kapitál ne'e sei han tempu tinan 10, ezemplu hanesan Brazíl no Kazakistaun. Tuir informasaun husi ajénsia notísia Antara hateten, illa ne'e iha posibilidade sei eleitu nu'udar kapitál Indonézia mak sidade Palangkaraya, provínsia Kalimantan Sentrál, Illa Borneo. Tribus indíjenas Brazíl rihun resin hala'o manifestasaun hodi defende direitu ba rai no kultura. Asaun protestu ne'e hala'o iha esplanada Ministériu Brasília, ne'ebé sai hanesan akampamentu ba protestu ne'e. Durante protestu, manifestante ne'ebé mai husi membru indíjena Brazíl kanta no dansa hamutuk iha kapitál nasaun ne'e durante loron tolu. É uma vergonha para o nosso país ter um governo que ele não entende da luta indígena, não conhece a população indígena na realidade de verdade. Aleinde ne'e, líder povu indíjena Kayapo Raoni hateten iha reuniaun ida katak sira sei kontinua luta to'o hetan rezultadu finál. Aqui é por nosso direito de defender, de falar, de reclamar, né? Pra não acontecer os problemas com a gente, com a população indígena. Manifestante rihun resin hala'o protestu ne'e hodi defende direitu ba rai no direitu kulturál, tanba komunidade indíjena hetan ameasa husi governu direitista ne'ebé lidera husi Prezidente Jair Bolsonaro. Protestu akampamentu anuál iha sentru kapitál brazileira ne'e, tuir previzaun, sei manán ka hetan forsa boot liu iha tinan ne'e, tanba pasu Bolsonaro hodi invade protesaun indíjena no ambientál. Invazaun ba rai ne'ebé okupa husi komunidade indíjena aumenta pursentu 150 dezde Bolsonaro eleitu iha fulan Outubru. Populasaun Honduras halo protestu kontra polítika Prezidente Juan Orlando Hernández tanba privatiza edukasaun no saúde. Polísia anti-motin mobiliza iha sidade Tegucigalpa, Honduras, uza gás lakrimojéniu hodi akalma situasaun durante protestu ne'ebé realiza husi povu Honduras hodi kontra polítika Prezidente Juan Orlando Hernández. Manifestante uza fatuk no ahi hodi blokeia estrada iha kapitál, no tuir relatus katak edifísiu barak mak ahi han kauza husi protestu refere. La anulación de esas leyes, la anulación y que lleguemos. Anula lei sira-ne'e, no halo ona akordu ida ne'ebé ami hotu hakarak, la'ós ba governu de'it. Liuhusi odamatan ne'ebé taka ne'e, sira bele aprova ona saida mak ami hakarak. No iha tinan 2019 ne'e, sei tama ba istória ne'ebé ema hotu absolutamente rejeita privatizasaun ba saúde no edukasaun. Que se privatice tanto la salud como la educación. Sidadaun liuliu estudante sente sofre ba polítika husi governu atuál, tanba kria krize polítika hodi halo povu terus no balun imigra ba rai seluk hodi buka moris. Somos los estudiantes y la población joven la que está sufriendo esta represión. Ami estudante joven ne'ebé sofre ho reprensaun ne'e, sira ne'ebé kaer ukun hamate ami, hamate ema hotu iha sentru de frente. Estudante sira hateten buat ne'e atu sira bele hapara ona. Ami estudante sira sei kontinua organiza malu hodi protesta no levanta sira-nia lian. Ami bele kria istória. Somos capaces de crear historia y estamos creando historia. Protestu hahú ho meiu rumór katak Prezidente Juan Orlando Hernández pretende privatiza edukasaun no saúde. Kauza husi privatizasaun ne'e halo eskola públika barak la halo prosesu aprendizajen no traballadór sira abandona servisu hodi partisipa iha protestu refere. Maske nune'e, Hernández nega katak lei foun ne'ebé elabora husi governu ne'e la'ós atu privatiza edukasaun no saúde. Aleinde ne'e, aliadu konservadór Estadus Unidus Amérika halo krítika hodi akuza Hernández ho nia partidáriu ne'ebé komete fraude eleisaun prezidensiál iha tinan 2017. Iha ne'ebé tuir kontajen inisiál husi votu iha eleisaun ne'ebé realiza iha loron 26 fulan Novembru, hatudu katak rezultadu eleisaun ne'e manán husi partidu eskerda, maibé kontajen ne'e interrompida husi órgaun eleitorál, hodi hatudu vitória surpreza ba Prezidente Hernández. Rezultadu eleisaun ne'e hamosu krize polítika ba Honduras, ne'ebé konsidera hanesan nasaun ne'ebé kiak liu iha Amérika Latina, hodi halo sidadaun barak mak imigra ba Estadus Unidus. Ativista ambientál halo protestu kontra perfurasaun petróleu no gás iha Ártiku Noruega, tanba perfurasaun ne'e fó impaktu ba mudansa klimátika iha mundu. Tuir informasaun husi organizasaun katak ativista husi Greenpeace sai hotu ho ekipamentu perfurasaun base drill enkomenda husi Equinor hodi halo protestu kontra perfurasaun petróleu no gás iha Ártiku Noruegés, enkuantu ativista na'in-haat seluk lori plataforma Hercules. Greenpeace and Young Friends of the Earth Norway are here today to protest. Noruega sira ohin loron iha ne'e atu halo protestu kontra esplorasaun ba petróleu iha Ártiku. Governu Noruega sei haruka sonda ba área vulneravel sira iha Ártiku hodi esplora tan petróleu, mezmu ke asina ona akordu ho Paris. No hakarak mantein mudansa klimátika tun ba grau 1.5. And wants to keep climate change under 1.5 degrees. Greenpeace and National Youth are here today to send a clear message to the oil company. Greenpeace no Youth ohin loron mai iha ne'e atu haruka mensajen klara ida ba petrolífera Equinor no governu Noruega atu ita hetan tan petróleu, karvaun no gás iha mundu, duké ita bele hamutuk, ita bele evita mudansa klimátika katastrófika. Noruega hanesan maiór espetadór dahitu husi CO2, no mós asume nia responsabilidade rasik hanesan nasaun seluk no empreza seluk iha mundu hodi evita dezastre klimátiku. Tuir akordu husi Paris no halakon mina. Disaster, follow the agreements from the Paris Agreement and phase out oil. Ró ne'ebé para hela iha Hammerfest, sidade ida ne'ebé setentrionál iha Europa kontinentál, no hanesan fatin fábrika gás naturál likefeitu iha Equinor Snøhvit. Ativista hirak ne'e mai husi sidadaun Noruega, Suisa no Dinamarka, lori kartazes hodi hateten hapara ona perfurasaun Ártiku no bandu petróleu foun. Protestu ne'e akontese relasiona ho perfurasaun posu petróleu ne'ebé hetan lisensa husi produsaun 859, ne'ebé opera husi empreza Equinorna iha tasi Barents, parte leste, kuaze kilómetru 435 iha nordeste kosta kontinentál Noruega. Noruega konsidera nu'udar produtór petróleu boot liu iha Europa Osidentál, no sai hanesan fornesedór gás boot daruak iha kontinente Europa hafoin Rúsia. Nasoins Unidas realiza um minuto de silêncio hodi fó omenajen ba vítima mortál husi atake relijiozu iha Burkina Faso. Um minuto de silêncio ne'ebé realiza iha Kuartél Jerál Konsellu Seguransa Nasoins Unidas, Nova Iorke, hodi fó omenajen ba vítima mortál sira ne'ebé mate iha atake kontra fatin kultu. Before starting today's debate, I should like to express on behalf of the members of the Molok hahú debate ida-ne'e, ha'u lori membru Konsellu nia naran hato'o ami-nia kondolénsia ba atake kontra Igreja Protestante iha Silgadji, Burkina Faso, no mós tiroteiu iha Sinagoga Sabat San Diego. Ha'u fiar katak hotu-hotu ne'ebé marka prezensa iha Kámara ne'e hamutuk ho ha'u no ita halo um minuto de silêncio solenemente komemorasaun ba sira ne'ebé lakon vida iha atake iha sira-nia fatin kultu. Solemn commemoration of those who lost their lives in these attacks at their places of worship. Atake ne'e akontese iha domingu hafoin mane armadu halo asasinatu ba pastór ida no fiéis na'in-lima iha Igreja Protestante ne'ebé lokaliza iha norte Burkina Faso. Enkuantu iha sábadu, feto ida mate no na'in-tolu seluk hetan kanek todan bainhira mane armadu ida invade sira-nia rezidénsia no refiles asaltu. Nune'e mós iha fulan neen liubá, fiéis na'in 11 mate iha sinagoga Pittsburgh hanesan atake kontra judeu amerikanu. Daudaun ne'e parte polísia hala'o hela investigasaun ba insidente ne'e no rekoñese hanesan krime ódiu. Donald Trump hato'o sentidos kondolénsias ba vítimas relijiozus ne'ebé hetan atake iha Nova Zelándia, Sri Lanka no Estadus Unidus iha fulan hirak liubá. Trump hato'o nia sentidu kondolénsia ba vítima hirak ne'ebé sofre ba atake ne'ebé akontese iha instituisaun relijioza, hanesan iha meskita Nova Zelándia, Igreja Sri Lanka no kongregasaun sinagoga Sabat iha Estadus Unidus. Trump hato'o sentidu kondolénsia ne'e bainhira dirije han kalan no orasaun nasionál iha Washington. People of faith around the world have faced terrible hardship. Iha semana ida ikus ne'e, fiél sira iha mundu enfrenta difikuldades ne'ebé terivel. Ita sira iha sala ida-ne'e transmite ita-nia domin no orasaun ba judeu amerikanu ne'ebé kanek iha Sabat Poway, Kalifórnia. Ita triste ho asasinatu Domingu Páskua ba kristaun sira iha Sri Lanka. No ita triste ho asasinatu ba musulmanu iha meskita Nova Zelándia. Iha ne'e ita mós sei la lembra fali igreja tolu ne'ebé hetan sunu iha Louisiana. No mós tiroteiu ne'ebé terivel iha tinan kotuk iha sinagoga Tree of Life iha Pittsburgh. Three historically black churches burned recently in Louisiana, and the horrific shooting last year at the Tree of Life Synagogue in Pittsburgh. Eventu ne'e konsidera hanesan únika apresiasaun Prezidente Trump hafoin iha loron hirak liubá, Prokuradór William Barr halo audiénsia kontensioza ho Komité Senadu hodi defende relatóriu Konselleiru Espesiál Robert Mueller. Demókrata afirma katak William Barr alerta konteúdu relatóriu Mueller ne'ebé publika iha loron 25 fulan Marsu liubá. Demókrata mós akuza Barr fornese testemuñu falsu ba Kongresu kona-ba krítika ne'ebé hato'o husi Mueller. Suspeitu espionajen husi Emiradus Árabes Unidus mate iha prizaun Turkia tanba deskonfia oho an. Tuir informasaun husi juís Istambul, iha loron 29 fulan Abríl tinan ne'e, katak mane ne'ebé detein husi autoridade Turkia mate iha prizaun Silivri tanba deskonfia oho an. Aleinde ne'e, tuir komunikadu promotór katak suspeitu ho naran Zaki I Hassan mate hafoin tara an iha odamatan hariis-fatin iha prizaun Silivri, Istambul Oeste, bainhira guarda prizaun lori hahán atu fó ba nia. Iha komunikadu ne'e akresenta tan katak ekipa forense Istambul realiza ona prosesu autópsia ba kazu ne'e. Tuir autoridade Turkia katak, vítima ne'e hamutuk ho nia kolega konsidera nu'udar suspeitu espionajen internasionál, polítika no militár. Suspeitu sira-ne'e prezu iha loron 19 fulan Abríl tinan ne'e, no deklara katak sai espiaun ba sidadaun árabe. Maske nune'e, autoridade Emiradus Árabes Unidus la disponivel atu fó komentáriu imediatamente kona-ba kazu ne'ebé publika husi Turkia. Investigadór Turkia mós sei ezamina suspeitu ida seluk ne'ebé prezu iha prizaun Turkia relasiona ho asasinatu jornalista árabe saudita Jamal Khashoggi iha fulan neen liubá. Khashoggi mak kolunista Washington Post no halo krítika hasoru prínsipe erdeiru saudita Mohammed bin Salman ne'ebé mate iha konsuladu saudita iha Istambul iha loron 2 fulan Outubru husi ekipa ajente árabe saudita hodi provoka protestu internasionál. Papa Francisco husu atu halo evakuasaun ba refujiadus iha kampu refujiadu Líbia, no reza mós ba vítima inundasaun iha Áfrika do Sul. Líder másimu Igreja Katólika hato'o pedidu ne'e bainhira prezide misa domingu hamutuk ho sarani katólika rihun resin iha São Pedro, Vatikanu. Hafoin hala'o orasaun Regina Caeli iha Vatikanu, Papa akresenta mós katak refujiadu ne'ebé hela iha kampu refujiadu ho kondisaun grave tanba konflitu kontinua akontese. Vi invito a unirvi alla mia preghiera per i profughi. Ha'u konvida ita-boot sira hamutuk ho ha'u hodi halo orasaun ba refujiadu sira ne'ebé hela iha sentru detensaun iha Líbia. Relasiona ho situasaun ne'ebé sériu tebes ona. Bainhira konflitu ka situasaun ne'e aumenta, perigozu liután. Ha'u apela atu halo evakuasaun agora, no espesiál ba feto, labarik no ba ema sira ne'ebé moras, posivel liu husi korredór umanitária. Possano essere al più presto evacuati attraverso corridoi umanitari. Santu Padre mós halo orasaun ba vítima hirak ne'ebé sofre sériu husi inundasaun ne'ebé akontese iha Áfrika do Sul. E preghiamo anche per quanti No ami mós reza ba ema hirak ne'ebé lakon sira-nia vida ka hetan sofre sériu kauza husi inundasaun iha Áfrika Sul. Atu nune'e ita-nia irmaun sira la falta solidariedade no apoiu konkretu husi komunidade internasionál. Sostegno della comunione internazionale. Iha semana kotuk, Ajénsia Refujiadus Nasoins Unidas evakua ona refujiadus afrikanu na'in 325.000 husi sentru detensaun ida iha Trípoli Sul. Enkuantu siklone Kenneth akontese iha loron 25 fulan ne'e iha Áfrika do Sul, hodi rezulta ema na'in tolu no sasán barak hetan estragus. Nune'e mós iha loron 27 fulan Abríl akontese atake aéreu atinje kapitál Líbia, hafoin Ezérsitu Nasionál Líbia ne'ebé lidera husi Khalifa Haftar realiza kampaña durante semana tolu atu hadau sidade Trípoli husi Governu Nasionál Líbia ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Fayez al-Sarraj. Governu Peru deporta migrante Venezuela 40 resin tanba falsifika dokumentu hodi hela ilegál iha nasaun ne'e. Governu Peru deporta grupu migrante Venezuela kuaze na'in 40 tanba subar rejistu kriminál no hela ilegál iha Peru. Migrante hirak ne'e detein iha kapitál Lima, liuhusi operasaun polisiál. Hafoin detensaun, autoridade kompetente deporta kedas sidadaun Venezuela hirak ne'e via aviaun militár. Medida ne'e konsidera hanesan asaun dahuluk ne'ebé governu Peru halo dezde Venezuela rihun atus resin halai sai husi Venezuela tanba krize ekonomia. Ministru Interiór Carlos Moran hateten, maioria Venezuela halo deklarasaun falsa iha sira-nia rekerimentu rezidensiál, katak sira la iha antesedente kriminál. Estamos procediendo a expulsar a más de 40 Ami prosesa hela espulsaun ba sidadaun venezuelana na'in 40 tuir artigu 58 kona-ba lei imigrasaun. Maioria husi sira falsifika informasaun iha sira-nia prosesu imigrasaun. Ema hirak ne'e deklara an katak sira la iha rejistu kriminál iha polísia husi sira-nia rai moris fatin. Por delitos cometidos en su país de origen. Enkuantu tuir publikasaun husi média lokál katak deportasaun ba imigrante sira-ne'e tanba envolvimentu kriminál no gange. Dadus estimasaun husi ONU hateten iha tinan 2015, kuaze populasaun Venezuela milhões 3 mak husik hela sira-nia rai moris fatin, hafoin nasaun enfrenta krize ekonómiku hodi fó impaktu ba nesesidade báziku hanesan falta ai-han no ai-moruk. Iha tinan 2017, Estadu Peru autoriza rezidénsia temporária ba venezuelanu no permite sira servisu no hetan asisténsia médika no edukasaun. Maibé iha tinan kotuk bainhira Prezidente Martín Vizcarra kaer ukun, la autoriza rejistu kandidatu iha programa ne'e. Tuir sondajen ne'ebé halo husi Institutu Ipsos ne'ebé publika iha jornál El Comercio hateten, kuaze populasaun Peru pursentu 67 konsidera imigrasaun Venezuela ne'e negativa, kompara ho pursentu 40 iha fulan Fevereiru tinan 2018. Peru iha populasaun milhões 32 no konsidera hanesan nasaun ne'ebé simu migrante boot daruak hafoin Kolómbia. Polísia Sri Lanka divulga imajen no naran detalle husi suspeitu ne'ebé envolve iha atake igreja tolu no otél haat iha Sri Lanka. Imajen no naran hirak ne'e parte polísia Sri Lanka divulga iha loron 1 fulan ne'e, no konsidera ema hirak ne'e mak envolve no sai suspeitu husi atake refere. Polísia deskonfia suspeitu hirak ne'e mai husi membru husi grupu rua ne'ebé anteriormente ladún koñesidu, mak hanesan National Thowheeth Jama'ath no Jammiyathul Millatu Ibrahim, mak realiza atentadu ne'e hodi hamate ema na'in 359 no hakanek ema 500 resin, inklui sidadaun estranjeiru na'in 40 iha Domingu Páskua fulan kotuk. Fonte governu nian informa ba Reuters iha loron 30 fulan Abríl tinan ne'e katak, polísia no forsa seguransa sira seluk iha nasaun ne'e simu ona orden hodi kontinua permanente alerta másimu, tanba tuir previzaun katak militante sira bele tenta hodi halo atake fila fali molok fulan sagradu Ramadan ne'ebé hahú iha loron 6 fulan ne'e. Enkuantu atake suisida ne'e akontese iha loron 21 fulan ne'e iha igreja tolu no otél haat iha Colombo, kapitál Sri Lanka, hodi rezulta ema na'in 359 mate no na'in 500 resin kanek, inklui estátua no materiál barak hetan estragus. Líder relijiozu Sri Lanka kondena governu tanba tau konsiderasaun liu ba interese polítiku hodi haluha bem-estar povu nian. Líder budista no kristaun halo krítika kontra governu Sri Lanka ne'ebé lidera husi Ranil Wickremesinghe, tanba koloka liu interese polítiku pesoál hodi la tau matan ba povu nia moris di'ak. Líder relijiozu hirak ne'e husu ba governu atu halo atuasaun imediatamente hodi kontra militante islámiku. රටම එකට එකතු වී ත්‍රස්තවාදයට විරුද්ධව Triste tebes tanba polítiku sira kontinua fahe malu ba grupu polítiku no kontinua disputa hodi haluha tiha responsabilidade enkuantu públiku kontinua unidade hodi kontra terrorizmu. Iha momentu ne'ebé relijiaun no grupu étniku kontinua unidade. ප්‍රකාශ කරමින් දේශපාලන වශයෙන් විරසක වී සිටීම අතිශයින්ම කනගාටුදායක සිද්ධියක්. තවමත් ලකුණු දා ගැනීමේ ක්‍රමයක් අනුගමනය කරනවා. Ita bele haree katak sira koko hela atu marka pontu ba sira-nia an rasik no mós ba sira-nia partidu. Iha momentu ne'ebé nasaun hotu afeta ba katástrofe boot ne'e, maibé polítiku sira falla komunika ba malu hodi diskute kona-ba sira-nia diferensa iha tempu uluk. Sira presiza halo diskusaun kona-ba pasu ne'ebé presiza halo hasai nasaun ne'e husi krize. Ita haree ida-ne'e mak akontese. Buat ne'ebé ami haree mak sira kontinua ho atitude tuan hodi fó sala ba malu. සංවාදයක් කරලා මේ අවශ්‍ය වෙනස්කම් ඇති කරලා මේ ප්‍රශ්නයෙන් මේ රට මුදවා ගන්නට කටයුතු කළ යුතුයි. Autoridade Sri Lanka alerta ona katak militante hirak ne'e planeia atu lansa tan atake no iha posibilidade sei uza uniforme militár hodi halo atake suisida. Estadu Izlámiku asume responsabilidade ba atentadu ne'ebé akontese iha Domingu Páskua, hafoin publikasaun husi ajénsia notisioza Amaq ne'ebé hateten katak atake ne'e komete husi membru organizasaun terrorista refere. Sarani Katólika Sri Lanka reza de'it iha uma, tanba preokupa ho kestaun seguransa relasiona ho atake suisida ne'ebé akontese iha Domingu Resureisaun. Sarani Katóliku Romanu Sri Lanka hala'o de'it orasaun iha uma, hafoin Arsebispu Colombo, Malcolm Ranjith, husu atu igreja suspende misa dominikál, tanba ta'uk ho kestaun seguransa relasiona ho atake suisida ne'ebé akontese iha igreja tolu no otél haat iha kapitál Colombo hodi hamate ema kuaze 250. Arsebispu husu ba igreja hodi suspende misa dominikál iha igreja, tanba haree ona dokumentu seguransa interna ne'ebé hateten katak sei akontese tan atake foun kontra igreja. Well, due to the current situation what's going on in the country, Tanba situasaun atuál ne'ebé akontese iha nasaun ne'e, saserdote hateten katak la seguru atu halo misa iha igreja. Tanba ne'e sira deside atu asiste de'it misa iha uma. Tanba misa domingu mai ne'e importante tebes. Because Sunday Mass is something which is essential for us. We did pray for victims, but also to the Ami reza ba vítima, ba mundu tomak, ba ema hotu, no mós ba bombardeiru. Sira la hatene buat ne'ebé sira halo. Karik sira hatene katak buat ne'ebé sira halo ne'e pekadu, entaun sira sei la halo ida-ne'e. Tanba ne'e ami promete no reza ba Maromak atu sira bele hetan perdaun. God that they should have mercy. Today is the seventh day of this incident took place. Ohin semana ida ona dezde insidente ne'e akontese, hodi hamate sarani barak, tanba ne'e ohin ita reza ba klamar no fiar-na'in hirak ne'ebé mate ona. All the souls of the faithful departed. Iha misa domingu semana ne'e, Arsebispu Malcolm Ranjith realiza sermaun espesiál iha nia rezidénsia no transmite direta husi televizaun lokál. Selebrasaun misa ne'e konta ho prezensa husi Prezidente Sri Lanka, Maithripala Sirisena, Primeiru-Ministru Ranil Wickremesinghe, no eis-Prezidente Mahinda Rajapaksa. Hafoin misa, líder relijiozu husi komunidade budista, hindu, musulmanu no katóliku hamutuk ho moradores Colombo sunu lilin hodi hanoin hikas vítima 200 resik ne'ebé mate iha semana kotuk. Iha komemorasaun ne'e, Arsebispu Colombo husu ba governu atu halo investigasaun ba atake ne'e, no husu ba komisaun ne'ebé responsavel ba investigasaun ne'e atu halo komunikasaun klaru ho autoridade relijiozu. Of course, the president announced a commission. Klaru katak prezidente anunsia ona komisaun hodi investiga atake ne'e, maibé komisaun ne'e ita la rona tanba sira seidauk forma asembleia, seidauk. Ami mós seidauk konsultadu, entaun ami hanoin katak komisaun ne'e sei falla. La'ós de'it úniku governu, ami enfrenta ona situasaun ne'e durante tinan 30, 40, ema barak mak hetan asasinatu, maibé laiha relatóriu ruma mai ami. No kontinua halo beibeik, hanesan loos tipu tradisaun kultura iha nasaun ne'e. Sira tenke trata, governu tenke atua, se karik sira halo ne'e ho fuan mós sei iha investigasaun kompleta. In the whole country, which is something that they must address. The government must address. If it is sincere, they must have a thorough inquiry. Sri Lanka iha alerta másimu dezde atake ne'ebé akontese iha Domingu Páskua loron 21 fulan Abríl tinan ne'e. Atualmente, governu Sri Lanka koloka ona soldadu rihun 10 hodi realiza buska ba membru grupu estremista lokál rua ne'ebé deskonfia nu'udar autór ba atake mortál ne'e. Prosesu implementasaun pás iha Afeganistaun depende ba kompromisu sesar-fogu husi Taliban. Enviadu Espesiál Estadus Unidus ba Pás iha Afeganistaun, Zalmay Khalilzad hateten, posibilidade akordu pás entre Estadus Unidus, governu Afeganistaun ho Taliban depende ba deklarasaun sesar-fogu permanente no kompromisu hodi hakotu funu iha nasaun ne'e. Khalilzad hato'o deklarasaun ne'e liuhusi televizaun privada Afeganistaun Tolo News. Khalilzad afirma katak Taliban ezije atu retira tropa Estadus Unidus husi Afeganistaun, maibé Washington hateten tropa Norte Amérika sei la retira husi nasaun ne'e bainhira seidauk implementa pás iha Afeganistaun. چیزی که طالبان می‌خواهند که درباره قوای آمریکا Buat ne'ebé Taliban hakarak relasaun ho forsa EUA no buat ne'ebé ami hakarak relasaun ho terrorizmu. Mezmu ke ami to'o ona iha akordu ida, kestaun sei la finaliza se la iha sesar-fogu duradoura no funu nia rohan. Ami buka hela pás no akordu polítiku, ami la'ós buka retirada. Ami hakarak pás ne'ebé permite posibilidade ba retirada. Ami komesa mós ho diskusaun kona-ba retirada tropa ho Taliban. Maibé, iha semana hirak ikus ne'e, ho nia esforsu tomak mai ho inísiu husi diálogu intra-afegaun. ne'ebé hanesan pasu dahuluk ba negosiasaun kona-ba futuru. Iha progresu balun, maibé la iha nivel ne'ebé ha'u hakarak. اما او پیشرفتی که من می‌خواستم تا هنوز صورت نگرفته. Khalilzad nu'udar diplomata norte-amerikanu ne'ebé moris iha Afeganistaun, to'o iha kapitál Kabul hodi hasoru malu ho Prezidente Afeganistaun Ashraf Ghani. Prezensa Khalilzad iha Kabul hanesan parte ida husi nia viajen ba nasaun hotu, molok halo diskusaun ho Taliban iha Qatar. Atualmente, Estadus Unidus koloka soldadu kuaze 14.000 iha Afeganistaun, ne'ebé lidera husi NATO. Prezensa soldadu hirak ne'e ho objetivu atu fó apoiu ba governu Afeganistaun, no mós atu treina forsa seguransa Afeganistaun iha batalla kontra kombatente Taliban no grupu estremista hanesan Estadu Islámiku no Al-Qaeda. Bolívia kontinua luta hodi kombate violénsia bazeia ba jéneru, maske governu Bolívia aprova ona projetu lei ne'e iha tinan 2012. Bartolina Ramos sente falta nia oan-feto Veti Mamani Ramos nia prezensa. Veti Mamani Ramos nu'udar estudante universitária no modelu, ne'ebé hetan asasinatu husi ema deskoñesidu hodi soe hela iha ponte okos iha La Paz, loron 29 fulan Outubru tinan 2017. Dezde loron trájiku ne'e, Bartolina buka justisa ba nia oan-feto, hafoin tuir relatóriu forense hatudu gravasaun kámara vídeo vijilánsia hatudu katak nia oan-feto Mamani Ramos mate tanba oho husi nia namoradu hodi soe ba ponte okos. Mi esposo había ido al morgue. Me llamó a las 9 de la mañana. Mi hija está muerta. Ha'u-nia la'en bá haree iha mortuáriu, no nia kontaktu ha'u iha tuku 9 dadeer. Hateten katak ha'u-nia oan-feto mate tiha ona. Ha'u bá iha ne'ebá, sira dehan halo hela autópsia. Ha'u-nia oan-feto Veti tesi rahun hotu. Sira nunka hatudu arkivu investigasaun ne'e subar-subar. Ha'u la hatene se karik nia aman mak hakarak hamoos de'it buat sira-ne'e. Ne'e hanesan injustisa ida mai ha'u. Eso no ha sido justicia para mí. Iha sorin seluk, jerente projetu feto husi ONU, Cecilia Henriquez hateten, iha Bolívia, feto barak mak sofre violénsia fízika no seksuál, ne'ebé halo husi sira-nia parseiru. En Bolivia, 7.5 de cada 10 Iha Bolívia, 7,5 kada feto 10 sofre violénsia iha momentu sira-nia vida. Estudu ida ne'ebé feitu iha tinan 2013 husi Organizasaun Pan-Amerikana Saúde no husi Organizasaun Saúde Mundiál koloka Bolívia pertense iha nivel aas liu kona-ba violénsia seksuál, ho númeru aas duké Haiti. Iha Amérika Súl, Bolívia mós hola parte ho nasaun rua ho maiór númeru husi feminisídiu iha Paraguai nia sorin. Junto con Paraguay. Maske kazu ne'e rejista ona iha tribunál, maibé parte judisiáriu sei pendente hela kazu ne'e, enkuantu autór sei kontinua livre. Família Ramos la hetan autorizasaun hodi asesu ba arkivu investigasaun, maske sira iha direitu haree diretamente prosesu ne'e. Tuir relatóriu husi Organizasaun Pan Saúde Amerikana hateten, violénsia doméstika inklui abuzu fíziku no seksuál kontra feto, ne'ebé halo husi namoradu ka la'en-kaben konsidera hanesan problema komún iha Bolívia. Mezmu ke iha tinan 2012, governu Bolívia aprova ona projetu lei hodi kombate violénsia ba jéneru, maibé instrutór klíniku ba programa Direitus Umanus husi Universidade Harvard Thomas Becker hateten, problema ne'e akontese tanba la rigór iha implementasaun. Governu militár Tailándia aloka fundu dólar milhões 31 ba serimónia koroasaun liurai Tailándia. Estrada públika 40 iha Bangkok taka hafoin banda no ofisiál kavaleiru halo desfile iha palásiu hodi halo ensaiu jerál ba preparasaun koroasaun liurai Maha Vajiralongkorn, ne'ebé konsidera nu'udar liurai Tailándia dahuluk durante kuaze dékada hitu. Vajiralongkorn ho tinan 66 koñesidu ho títulu Rei Rama 10, ne'ebé sai liurai monarka konstitusionál hafoin nia aman, Liurai Bhumibol Adulyadej, mate iha fulan Outubru tinan 2016, ne'ebé kaer ukun durante tinan 70. Governu militár aloka kuaze dólar milhões 31 ba serimónia koroasaun ne'ebé sei halo iha loron 4 to'o loron 5 fulan Maiu, kuaze kustu tersu ida husi fundus ba funerál Rei Bhumibol. Koroasaun ofisiál sei mistura ho serimónia relijioza budista no rituál Hindu Brahmana. Rei sei koroa iha loron 4 fulan Maiu no loron tuirmai sei realiza prosisaun no selebrasaun. Nune'e iha loron 6 fulan Maiu, liurai sei hasoru malu ho figura públiku no estranjeiru. Koroasaun ne'e mós sei sai hanesan primeira serimónia boot ba sidadaun tailandés. Fransa no Alemaña lidera esforsu hodi rezolve konflitu iha Balkans Osidentais. Prezidente Fransa Emmanuel Macron no Chanceler Alemaña Angela Merkel sai uma-na'in hodi halibur líder husi Balkans Osidentais. Iha reuniaun ne'e, Macron no Merkel husu ba Sérvia no Kosovo atu rezolve disputa territoriál. Ha'u atu klarifika katak ida-ne'e la'ós diskusaun adezaun ba Uniaun Europeia, tanba prosesu ne'e lidera husi Uniaun Europeia hodi organiza kona-ba ida-ne'e. Maibé iha loron ida-ne'e atu esklarese de'it katak nasaun hotu iha rejiaun ne'e haree hela área ne'ebé mak ita presiza hodi fó motivasaun ba progresu ne'e. Tópiku ne'ebé sei debate iha ne'e, espesialmente kona-ba kestaun Kosovo no Sérvia, no oinsá mak ita bele avansa atu halo netik buat ruma hodi apoia sira. Husi buat hirak ne'e hotu, atu evita problema ne'ebé difisil atu rezolve, hanesan buat ne'ebé antes ne'e akontese ona. Iha momentu ida-ne'e, iha ona progresu kona-ba tarifa, maske seidauk la'o tuir dalan ne'ebé loos. Reuniaun informál ne'e konta mós ho prezensa husi xefe polítika esterna Uniaun Europeia. Liuhusi sorumutu ne'e iha esperansa katak bele halo progresu ba tarifas kontroversa ne'ebé Kosovo impoin ba produtu Sérvia, tanba la rekoñese independénsia Kosovo. Kosovo ne'ebé maioria étnika Albánia deside sai husi Sérvia hodi deklara independénsia iha tinan 2008, no hetan apoiu husi Estadus Unidus Amérika no Uniaun Europeia, maibé Sérvia no Rúsia la rekoñese independénsia ne'e. Maske Sérvia Kosovo enfrenta tensaun polítika, maibé kontinua partisipa iha reuniaun ne'e hamutuk ho nasaun Balkan sira seluk hanesan Albánia, Masedónia do Norte, Montenegro, Bósnia, Kroásia no Eslovénia. Konfrontu entre Forsa Nasionál Líbia ho komandante Khalifa Haftar fó impaktu ba prosesu implementasaun pás ne'ebé lidera husi ONU. Forsa Governu Akordu Nasionál ne'ebé hetan apoiu husi Nasoins Unidas halo konfrontu kontra tropa ne'ebé leál ba komandante Khalifa Haftar iha kapitál Trípoli do Sul. Soldadu husi Forsa Governu Akordu Nasionál subar iha prédiu ne'ebé abandona hela, bainhira soldadu sira tiru ho pozisaun Haftar husi veíkulu kotuk. Ezérsitu Nasionál Líbia Haftar, ne'ebé konsidera hanesan aliadu ho administrasaun ka governu rivál iha Líbia Leste, hala'o atake no monta ofensiva ida ba Trípoli iha semana tolu kotuk liubá, maibé la konsege harahun liña defeza husi Forsa Governu Akordu Nasionál iha sidade sul, maske konfrontu ne'e kontinua akontese maka'as. Batalla iha kapitál Líbia ne'e pratikamente destrui esforsu ne'ebé hetan apoiu husi Nasoins Unidas kona-ba implementasaun pás entre governu Líbia ho frasaun rivál ne'ebé sei fó ameasa ba perturbasaun indústria petrolífera Líbia. Traballadór husi nasaun hotu iha mundu realiza greve jerál hodi komemora Loron Traballadór Internasionál ne'ebé monu iha loron 1 fulan Maiu. Iha komemorasaun ne'e, traballadores halo protestu kontra saláriu mínimu. Iha loron 1 fulan Maiu, hanesan loron internasionál ba traballadór, mundu tomak realiza protestu imediata hodi husu ba governu atu hadi'a kondisaun servisu no hasa'e saláriu ba traballadór sira. Iha Venezuela, líder opozisaun Juan Guaidó husu ba venezuelanu sira atu mantein greve jerál hodi fó presaun ba prezidente Nicolás Maduro. Iha fali Méxiku, marxista sa'e kuda ho hatais tradisionál hodi dignifika servisu ne'ebé duru no mós sai hanesan festivál Donkey Day hodi fó omenajen ba traballadór iha Amérika Latina. Iha Amérika Latina, kuda sai hanesan transporte komún hodi distribui produtu lokál, partikularmente bebida alkoólika. Enkuantu iha España, sindikatu trabalhista husu ba partidu ne'ebé resentemente hetan vitória iha eleisaun jerál España atu tau matan ba apozentadoria no retrosesu ba merkadu. Mucha esperanza de que haya un gobierno de izquierdas. Ha'u iha esperansa tanba governu foun eskerda manán ona. Bele aprova ona medida hotu hanesan saláriu mínimu husi euro 900. Medida ida maka aumenta porsentu 60 ba alojamentu inan-faluk sira. Ne'e hanesan konfiansa. Entaun, ho ita-nia presaun ida ohin, governu ida-ne'e bele kuida ita-nia interese ba traballadór sira, no bele husik ona lei kona-ba reforma trabalhista. Pactar un gobierno realmente de izquierdas en España. Aleinde ne'e, iha Fransa, anarkista rihun 10 resin ho máskara halo konfrontu ho polísia, sunu lixeira, harahun propriedade barak durante protestu kontra polítika Prezidente Emmanuel Macron. Sindikalista no manifestante hamutuk ho koleta kinur invade estrada franseza bainhira Macron la responde ba protestu ne'ebé akontese iha fulan hirak liubá, inklui korte impostu ho valór kuaze dolar bilioens 5.6. Polísia kuaze rihun 700 uza gás lakrimojéneu hodi hakalma situasaun ne'ebé atakante sira atualiza iha loron internasionál ba traballadór. Entretantu, iha Istambul, Turkia no Rúsia, polísia detein manifestante 100 resin tanba halo protestu ilegál iha área oioin. Iha fali Koreia do Sul, Indonézia no Filipina, traballadór no ativista hala'o marsa hodi husu ba Estadu atu hadi'a vensimentu traballadór no hadi'a ekonomia rai-laran. Maibé iha Filipina, ativista sunu estátua Prezidente Rodrigo Duterte hodi ezije Duterte atu kumpre nia promesa iha kampaña ne'ebé ko'alia kona-ba kontratu kurtu prazu no aumenta saláriu mínimu. Autoridade Marina Indonézia detein peskadór Vietnam na'in 12 iha Illa Natuna. Tuir informasaun husi Ajénsia Mariña Indonézia katak, Autoridade Mariña Indonézia detein peskadór vietnamita na'in 12, hafoin ró peskadór soke ró patrulla marítima iha illa disputa Natuna. Vídeo ne'ebé divulga husi Mariña Indonézia, ne'ebé Reuters labele verifika ho forma independente, hatudu tripulante husi ró Indonézia haree no rona tarutu iha ró Vietnam, hafoin soke ró Guarda Kosteira Indonézia. Hafoin ne'e, mariñeirus indonézius hakilar no ho liafuan aat no hatudu jestu ne'ebé la edukativu. Relasiona akontesimentu ne'e, Mariña Indonézia detein no prezu tripulante Vietnam na'in 12 iha baze navál Rinai ne'ebé lokaliza iha Illa Natuna. Enkuantu peskadór Vietnam deklara katak sira-nia prezensa iha illa ne'e atu kaer ikan, tanba konsidera katak illa ne'e pertense ba área Vietnam. Ezérsitu Rúsia realiza espozisaun militár hodi prepara ba komemorasaun aniversáriu Funu Mundiál daruak ba dala 74 iha Moskovu. Veíkulu militár ne'ebé transporta lansadór míseis no arma halo espozisaun iha kapitál Rúsia hodi prepara ba realizasaun desfile anuál iha Praça Vermelha. Turista no populasaun sente surpreza ho preparasaun ne'e, no apresia katak Rúsia hanesan nasaun ne'ebé respeita nia soberania. Мы думаем, что мы защищены сильно. Ami sente protejidu tebes. Veíkulu sira mós modernu, poderozu hotu. Halo imi respeita liután imi-nia nasaun no pátria. Своей стране, к своей родине. Enkuantu veteranu Rúsia informa katak, iha tempu agora la iha tan inimigu hodi hakanek sira. Будущее за нами. Трястись не надо. Futuru ne'e ita-nian, ita labele sente moe, ne'e hanesan ekilíbriu husi podér, la iha tan ema ruma atu hakanek tan ita. Nein sira boot, nein sira ki'ik, ha'u hakarak dehan ne'e nasaun ida. Maibé, no kazu buat ne'ebé sai rigorozu, ha'u hanoin ita tenke fó resposta ne'ebé hanesan. Наверное, ответы давать равносильные. Iha selebrasaun vitória Funu Mundiál daruak ne'e, sei envolve husi veíkulu militár kuaze 130, forsa militár rihun 13.774 no elikópteru. Rúsia sei hatudu nia forsa militár iha serimónia desfile ne'ebé tuir oráriu sei realiza iha loron 9 fulan Maiu, hodi komemora aniversáriu Funu Mundiál daruak ba dala 74 kontra nazista Alemaña. Kristaun ortodoksu realiza misa Domingu Páskua iha Jerusalém. Iha loron 28 fulan Abríl tinan ne'e, kristaun ortodoksu realiza misa Domingu Páskua iha Santuáriu Sepulkru Jerusalém, ne'ebé prezide husi Patriarka Ortodoksu Gregu Teófilus datoluk. Adoradores no peregrinus halo prosisaun husi diresaun igreja sidade tuan ne'ebé sai hanesan fatin sagradu ba fiar-na'in iha Jerusalém, hodi selebra misa festiva, hodi marka resurreisaun Jesus. Iha igreja ne'e fiar katak sai hanesan fatin ne'ebé hedi Jesus mate no moris hi'as. Feriadu Páskua termina iha Domingu Resurreisaun, bainhira kristaun sira fiar katak Jesus moris hi'as hafoin loron tolu mate iha krús. Artista ida husi Líbanu halo espozisaun fotográfika kona-ba realidade vida iha sosiedade kapitalista no patriarkál Líbia. Miriam Boulos nu'udar fotógrafa libanés halo aprezentasaun kona-ba norma no tabu sosiál hodi hatudu imajen husi feto na'in-rua ne'ebé hakuak malu, imajen kona-ba feto ne'ebé hasai nia kamiza kazál ne'ebé hatudu domin ba malu no imajen Virjen Maria. Iha espozisaun ne'ebé hala'o iha Beirut ne'e hetan destake hatudu artista Miriam Boulos tuur seminua iha rai. بكل مشاريعي التصويرية، بشتغل على Iha ha'u-nia projetu fotografia hotu, ha'u servisu ba sosiedade libaneza. Bainhira ha'u servisu iha projetu ne'e, ha'u sente katak ha'u iha hela estrada ida ne'ebé la iha dalan atu sai iha sosiedade patriarkál no kapitalista. Ha'u sente sosiedade ida-ne'e dehan mai ita atu hadomi ita-nia isin, enkuantu iha tempu hanesan dehan mai ita atu odeia ita-nia isin. Ha'u uza fotografia hodi kria espésie mundu imajináriu ida atu ha'u bele iha fatin ba sosiedade ida-ne'e. Na verdade, ema seluk bele fiar katak ha'u tenta hakanek ema seluk liuhusi foto hirak ne'e, maibé saida mak ha'u tenta hatudu ne'e la'ós atu hakanek ema, maibé atu foka ba buat normaliza enkuantu la merese mai ita. Ezemplu, relasionamentu ho ita-nia isin-lolon. Sosiedade kapitalizmu reflete kona-ba ita-nia relasionamentu, ita-nia intimidade no seksualidade. بيقلنا كمان نكرهه. Emmanuel Khoury nu'udar jornalista hateten espozisaun husi Boulos hatudu momoos realidade kontradisaun moris iha sosiedade libaneza. Ce que fait Myriam Boulos, c'est vraiment mettre en Saida mak Miriam halo ne'e destaka hela ba ema la kostuma haree. Buat hotu hamutuk iha fatin ida, atu bele haree kontradisaun hotu iha sosiedade no buat ne'ebé realidade. Nia mostra hanesan ne'e atu ema ruma mai iha Líbia ne'e atu bele haree ho matan rasik. N'importe qui arrivant au Liban verrait de son regard. Kuaze imajen 40 mak aprezenta iha ezibisaun ne'e hodi hatudu nudez, omoseksualidade no íkones relijiozu, ho objetivu atu inspira ema hotu atu hanoin kona-ba tabu kontroversiál sosiál. Líbanu frekuentemente konsidera liberál husi padroens rejionál no artista servisu predominantemente sein restrisaun. Boulos estuda fotografia iha Akademia Belas Artes Líbanu no hasai kursu mestradu husi nia servisu iha sosiedade libaneza ne'ebé deskreve hanesan hipókrita no lakon nia valór patriarka i no relijiozu husi nia tendénsia kapitalista. Ita kontinua notísia desportiva. Maske manán Liverpool 3 a 0 iha meias finais Liga Champions, maibé Barcelona seidauk iha serteza hakat ba faze finál. Lionel Messi ho nia kompañeiru ekipa ho susesu lakon reprezentante klube Inglaterra Liverpool ho skor 3 a 0 iha meias finais Liga Champions ne'ebé hala'o iha Estádiu Camp Nou, kinta-feira dadeer semana ne'e. Luis Suárez lori ekipa uma-na'in lidera iha minutu 26, hafoin iha minutu 75 no 82, Lionel Messi marka golu rua hodi termina jogu ne'e ho skor 3 a 0, tempu normál termina. Maske manán iha jogu ne'e, maibé treinadór Barcelona Ernesto Valverde liuhusi konferénsia imprensa hateten fatin ba nia ekipa hodi hakat liu faze meias finais seidauk serteza, tanba sei iha jogu daruak ne'ebé sei hala'o iha Estádiu Anfield. Iha Liga Champions tinan kotuk Barcelona la konsege hakat liu meias finais Liga Champions tanba lakon 0 a 3 kontra AS Roma, maske iha jogu dahuluk manán ho skor 4 a 1 iha Estádiu Camp Nou. Enkuantu treinadór Liverpool Jurgen Klopp hateten maske nia ekipa lakon iha jogu ne'e, maibé nia satisfás ho dezempeñu jogadór, inklui elojia ho aprezentasaun jogu brillante husi Messi. Iker Casillas halo tratamentu iha Hospital Porto tanba atake kardíaku. Guarda-rede FC Porto, Iker Casillas, iha kuarta semana ne'e hala'o tratamentu emerjénsia iha Hospital CUF Porto tanba atake korasaun. Jogadór ho tinan 37 sofre moras ne'e bainhira hala'o treinu hamutuk ho klube. Hafoin halo tratamentu, Porto liuhusi Twitter hateten kondisaun Casillas hahú rekupera. Casillas partisipa iha jogu 167 hamutuk ho ekipa nasionál Espanhola no konkista vitória Kopa Mundiál dahuluk iha tinan 2010. Nia mós manán kampeonatu europeu entre tinan 2008 no 2012 ho ekipa nasionál hodi transforma nia sai personalidade koñesidu iha España. Antes muda ba joga iha FC Porto iha tinan 2015, Casillas formadu iha Akademia Real Madrid no ultrapasa nia karreira ba klube La Liga Espanhol ne'e. Iha Real Madrid, Casillas partisipa jogu hamutuk 725 entre tinan 1999 no 2015, hodi konkista títulu La Liga Espanhol dala lima no Liga Champions dala tolu. Casillas kaben ho jornalista espanhola Sara Carbonero no iha oan na'in-rua. Relasiona ho koras ne'ebé Casillas enfrenta, klube Real Madrid hamutuk ho estrutura dezeja sira-nia eis-kapitaun ne'e bele rekupera kompletamente atu bele hahú nia karreira profisionál. Enkuantu ekipa nasionál Espanhola liuhusi Twitter ofisiál mós espera Iker Casillas bele di'ak lalais iha tempu badak. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.